السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير على خير. جيسبر que vous allez bien. اليوم غادي ندير معكم طاجين تاع الزيتون جديد وبنين. Aujourd'hui je vais faire avec vous un tagine d'olive. Nouvelle recette et délicieux. Je suis sûre qu'il va vous plaire. أنا مأكدة غادي يعجبكم. يلا معايا المقادير. On y va pour la recette. غير لكم شويه تاع الفيلي تاع الدجاج ولا تاع دند. Un peu de filet de poulet ou de dinde, 2 gousses d'ail, شويه ثوم، فلفل الحرور، راس الحانوت، سكنجبير، دونك لو بوافر، راس الحانوت، لو جينجومبر، حبه بصل مرحيه، ان اونيون هاشي، لا شابلور بوغ اتوندغيغ لا فارس، وشويه تاع الشابلور باش نطري لا فارس تاعي، 2 فeuilles de laurier et un bateau de cannelle، زوج وريقات رم وعود قرفه، شويه تاع زروديه طايبه، quelques carottes cuites، شويه تاع زيتون خضر، quelques olives vertes et un œuf pour ramasser، وحبه تاع البيض باش نلب. انا هنا رحيت الدجاج تاعي، là j'ai haché mon poulet. J'ajoute les oignons, l'ail, la chapelure et tous les épices et je mélange. نضيف البصل والثوم ولا شابلور والقراوس تاعي ولي زيبيس ونخلط ونكمل بالحبه تاع البيض et je termine avec l'œuf. نقطع الزروديه تاعي دي مورسو شويه طوال. Je découpe mes carottes avec des morceaux un peu longs comme ça et je les farce dans le poulet ونعمرهم في الدجاج تاعي. نشمخ يدي en mouillant la main bien sûr pour que ça colle pas باش ما تلصقليش كما راكم تشوفوا، وندور بارتو وندير لها دويرات كما راكم تشوفوا كوم دي كوب هكا باش نحصل على لا لونغور تاع الزروديه. Je me rappelle pour la longueur des carottes. ونرمدها في الفارينة. Je la plonge dans la farine, je la farine bien. Je fais revenir l'ail et les oignons. غادي نقلي البصل والثوم ونضيف لهم les épices. Je rajoute tous les épices. Et je rajoute un peu d'eau ونمرق بمرقه قليله. J'arrange mes boulettes et je les plonge dans la sauce. نعاود ندور لي بولات تاعي مليح ونغطسهم في المرقه ونخليهم يطيبوا حوالي 20 دقيقه على نار هادئه. Je les laisse cuire à peu près 20 minutes à feu doux. Je les sors de la sauce et je les laisse bien refroidir. نوخرهم من المرقه ونخليهم يبردوا مليح. ما sauce est bien onctueuse comme vous voyez. المرقه تاعي راهي خاطره. غادي نضيف لها الزيتون. Je vais rajouter les olives. ونخليهم يطيبوا 10 دقائق على النار هادئه. Je les laisse cuire pendant 10 minutes à feu doux. ناخذ زوج حبات بيض. Je prends 2 œufs. Je leur ajoute du sel. نضيف لهم الملح وشويه تاع ماء حوالي 2 مغارف كبار. Je rajoute un peu d'eau, environ 2 cuillères à soupe. Et je mélange bien. ونخلط مليح. Je les plonge dans l'œuf et après la chapelure. نغطسهم في البيض ونزيد لهم لا شابلور ونديرهم يتقلاو كما راكم تشوفوا. Et je les fais frire comme vous voyez. Je les laisse bien prendre leur dorure ونخليهم يتحمروا مليح كما راكم تشوفوا. Je vais vous ouvrir une pour vous montrer comment ça va être. غادي نحل لكم وحده باش نوريكم كي غادي تجي. شوفوا هايله تجي شابه تطبع على الطبق. Elle est très présentable. C'est un joli décor pour un plat. أنا هنا قدمتها بشوية تاع بطاطا مدورة. Là je l'ai présenté avec quelques frites en rondelles, quelques citrons,
شويه تاع الليمون ولا القرص. ونتمنى هذه الوصفه عجبتكم. j'espère que elle vous a plu cette recette. n'oubliez pas de vous abonner à ma chaîne, d'appuyer sur la petite cloche pour avoir toutes les nouveautés. ما تنسونيش في الاشتراك وتفعيل الجرس باش